Gogeningti alangli high school living certificate sadlang along kithomale torche palong penajok asar pisar bora atumaphan aning kaparongpon. Lasonsi bolongkong maji angkang hatipora pu arong along idon hem jasemet pet ingti hem bikrom ingti lapen rina bepi asopopini high school living certificate sadlang along pini ang thek paklang ponsi asopo gogeningti ke thomale torche palong dunsi asar pisar bora atumaphan aning kaparongpon abirta public news society hem along birta nangpali. Tansi labangso sarlang thek keklan penang di undun akadong pajar poniglo tangte labangso nang litum sarlang thek ki undun nang di koan percentage sik nang di undun 73%. apan konata school pan Alikro school is by Lakabo. nang di halab bangso kaporhio penang di pini kasik som non an nang di ala matric ang di an pass dun let an pini kasik som Hello. achinita Lake mumpai. Lanon ki bukan tunggu lanon matric kita gitu am mumpai lang nede sigame. lapen adun tu ni dengan kagak tu jibu alam te bangla puikan aja nanti hal bangsa por ho nanti la kacarli ho kan pini pina katura som tu iman abi di uthot nanti sarpi lapen nanti sarpurahan nanti kopi si akero pintu Pintu ni kopi mah kinaingan latum nang papring pilap. lapen non nanti ke pas dong letter bang kan sih Tinta. tadi kopi bisa subject English, Math, Social. Tante uthot aku ni lina ju thuing tung alam the bang kala puihan lo je nangli non la bangso porhi ahur lo nangli non la kona si admission bang kan jadi Kita tunggu junior college. itu deh Okay. In life ya jang si langun pete IPS bori an ke bori dun ke lang ka. Tante pini nangli sopo si pupondet po jap nangli sopo pini satlang ang theka bi hek pen nangli tum school toy don pen pini ami an bangke satlang ang thek bangke pini an bangke ke thek pon iglong del bang sopo thang nangli ko pisi pui Nili hobi hekpen kacotoy dun pinyan se ang tek na klana para ini hekpen kacotoy dun aku pen ke bas tabahun auto tabahun bike an tatamon po ke ba pon po nilito tawar kayo no join ke pa pon nilito pini pini ami an bang satlang thek bang nang mi pon pi ga son thek pon nang kalang lo ampare ke ata thekam de lo bon ko se start man ke pha khadar tum man ke pare la selection test update anta nili phan sa khadar se start tum nan pha pe sa tum anta nili phanan pujung lo class 8 class 9 me o pare na class 10 ho chahoi lo pula ke lang phun pide da join lo online pe nai ko aman ke la no na bank ke ni chijur dun piklo no mitre ka hodba au so ta chijur piklo la ni tum ke pa de ki pen ma hai tala andek tali dun de lo bon puselo non la ni tum hati pura long pen ke la second time lo mane 3 letter ke long ke first bang mai long bang first apa ngai te ron hemo so long lo non ma bang second lo ke long dun la tinta letter ke mane tum meaning charong piklo ni di ho bi hek pen la so da ke ba pen ke pon ho mathari an ke pon ka chipa kosto ko anone ape ka charsi also mala tum phan bang ke pene plastic pachiku chok ko ni di tum bang ka ko pen ke ar charsi dun la so no kosto piklo ni di pen ke nilita
Kipui banget lah puan nili supu inwet alasi nili bihek pen cepat ding school Charlie cotoy don dak pen school duty dokop api sita me duty pen bang homoy cn sing nili cepat kostolo nili hema sor pen la pen ke nili homoy ave hot lang only pai pan chatan de kang pon nang so pan in kumunta ba pusita me pan chemom pon ni tum anso se pathei pan chepa kostolo bor ilo la se madu ka vesi tame kapor hi natu ke paprangi pan ne nali tumta somar tumhan anso se baching thori pan cepaduk asonte ali noi la pani ta cepaduk ajoine se pinian lingkan ket direct pen cepading lasso ajoine cepat kosto ajoine se pinian ken nilitum api pen apo pan amhang na pakla rapot ni supo pan ta churo iklo anto se ke Charlie ke paprangi pan anto se nili ako cepare pon tupo kando